Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguLuvuyo, isenim nguNciki, ichomi zami zinibiza uVovo. Namhlanje siphethe usisi Posh, uLoyilane. I hope isenim ndibambe kahle sisi. Savuyi. So namhlanje in fact ngisanduva I didn't even know, ne? Into yoba from the 3rd kaNovember uyotsho nge-3rd kaDecember i-National Disability Awareness ibizwa njani? International International Day of Disabled Persons. But not inyanga. Inyanga yonke. Oh, inyanga yonke. Okay. So kule nyanga sihoye izinto ezidibanisa kubekho i-awareness eyenzekayo. So asikwazanga uyiphosa lo opportunity. Okay. Saqomba mano sis Posh masisebenze naye for into bangabana sibe lapha. Welcome to Uphikelela. Thank you very much, Vovo. Don't kubuya mazi ustuta. Hayi ndiyambukela pa Facebook kweza posts zakhe. uDubai. Hey uDubai famous. Kakhulu. You're famous. Famous kakhulu. You're famous kakhulu. So namhlanje uzas educator. Namhlanje sifumana ichance yoba ngabana sike sithi ngezinto. You know, whereas I'm not sure bani biza njani. Njengoba sathi thina umntu disabled, thina sithi thina singabantu aba-able. What's the right way? Yes, you are able. Sirathi lo hlobo. Yeah. So kaloku bakho indlela yabona seyi-chance nangoba izinto namhlanje. So i-teaching ne-education today, it will also about ubiza njani. Abantu for ba indlela right for ba ubabize ngayo. You know, so mna I can take a lot of things for granted. Ndiphole nje bahamba ndiyabe first law xa nzigqina steps denyuke. So today sabe sithetha ngento ezininzi. Sabe sihamba nazo. But kodwa asikwazi uqala apha. Usis Posh ngubani ezalelwe phi? Igama lami ndingundileka. Nkosi Loyilane. Okay. But ekhayeni bandibiza undileka. Umuntu uthi ndileka ndiyamazi bundazi apho ndisuka khona. Okay. But apha ekuhambeni ke ndaye adopte igama likaPosh ndicaphukela uba laa nto abantu abamhlophe bangakwazi uthi ndileka. Okay. Ndaqoma mandisebenzise igama lithi Poshi. Okay. So ndaziwa ngoba ndinguPoshi Loyilane. Okay. Ndizalelwe eNgqwalane eQonce. Uphi eNgqwalane? eNgqwalane yilali e-opposite uRhayi. Uyamazi uRhayi hayi ke uRhayi ke ndibone yona. Uyabona ke into ethi ke nizibone xa ngizawungena eQonce. Ikhona nethi Ngqwalane ke. Hayi noba uyibona. Hayi usukela namhlanje ukwehla. Hayi zasisibosho lapha. NdingaseNgqwalane. Alright. Ngimamsukwini uchama utika ivumane epokotho umnqayile inqindi umva bayiketile. Sandlalanqa. Oh, hayi namba ndizithuthe nami. Namba ndizithuthe nami njengomcetho ochizama ubhorhuma uncenceza udla inyama ikrwada umlanjana. Hey kuthiwa nencoko. Andifuna ibize nje kuthiwa nochuku. Okay. So uzalwa ngophi umnyaka sisiPosh? Abantu bangathi sisiPosh kanti kufuneka bathi mama bona. Hayi banothi mama kodwa ke kungatsho abantu abadala. Because kukho i-tendency abantu bathi mama okanye makhulu kodwa umuntu umdala yena qala. Hayi ndizelwe ngo-59 mna so I'm almost ndina 66 years ngoku. Oh wow. Umama wami yena ngoka-56. So in the next few months which is ngo-March uzaba na 70. Yeah. Nami ndiyayileqa lo. Hayi kufuphi. No, okay, so uzalelwe up ilali yakho le. Oh, all right. From up main road is how many kilometers from the main road? It's not even more than 5. Oh, okay. Asingeni kakhulu. Uyangena nje ekwi-gravel from a main road. I know I copy. Ba inoba mhlambi 3 kilometers or 5. Ifele. Na apho ndiyakhona. Hey, xa uzawubiza ilali, uzawubiza ngolo hlobo. Siyakubona uhlele ku wheelchair ngoku. Ndiyafuna uva ke ngoba from elalini. Umntana obukele selalini azoku-understand within but kodwa ndifuna uqala from phaya ekhuleni. Ii-parents zakho ngobani? Ubunazo ii-siblings, oomama notata bebetshatile, ithini into uphuma kwifamily yesithembu. Mhlawumbi utata ebenamakhosaza amaninzi. Ithini into yaselalini? Ndandinabo abazali. Alright. Umama notata betshatile.
umama nguNondwe. Okay. Kuthiwa xa ibizwa phaa elalini ngusomkhulu. Osomkhulu. Utata nguThami. But sasembiza tatami. Oh. But they've passed on. All right. Sinazo siblings and we still all 5 of them. Ndim omdala. Okay. And then I've got 2 brothers, uCebo nomzoxolo. Okay. Umzoxolo sithi ngiphangi xa sembiza. NoPhumza usister wami noNombasi, the last born. Okay. Yeah. Basekhona bahlanu. So bahlanu sesekhona. Yo mno kuba mandi mase December okanye ngosuku oluchuzileyo enini god ke ngalo. Kanye abanye bathi kwakumandi ngoku sasakhula. Kaloku ngoku abantu badala bane dynamics zabo. So ewe kuba mandi xa sidibene. Enye into emandibalule into ba sikhulela kumzi omkhulu. Siyifamily enkulu. Kulo tata bebe bayi7. Utata yena ifamily yakho kwabo bebeyi7 bona. You kusheke udaba woqha. Oh my. So we've got many cousins ngaphandle kwe immediate family. Ekhaya bekungulamzi umakhulu wayindlezana kakhulu. Okay. Ubumuntu uyagqitha kuthiwe khangene. Omnye angene asehlala bengwalapha. Hayi suppose. Serious. Sikhula sibaninzi gqithi ekhaya. Kukho abantwana esingabaziyo noba babezenjani. And sasithi xa siphaka kucaba iiplate ziyaya ku30. Hayi omama notata nabantwana yonke loo nto leyo. Sikhula sibaninzi kakhulu. So umzi wasekhaya ke bungulo mzi unjalo makhulu ebethanda upheka. So bekunjalo ke. Inantsika utata bephangela izintoni nomama. Bebesenza ntoni? Tatam ebephangela eDagama Textile phaa eZwelitsha. Kulaa factory elapho. Okay, ayisuyile iphanga se Jackson. eZwelitsha yabona eZwelitsha. Okay. Yayazi eZwelitsha. Yabona eZwelitsha. Uyako za robots nansi ibuilding enkulu eya factory itshintshile ngoku imall. Part of it imall. Okay. Tata bephangela phaa besamkela ngeveki. I don't think kwela xesha babesamkela imali eninzi. But ke kwakulinywa ekhaya. Umama ukhula kwethu wayengaphangeli. But at some stage xa ndipha ko grade ko standard 8. Sure. Ko form 8 form 3 form 3 ngela xesha. Wayothengisa imarike. Wasuka ke apha emarkeni ebudaleni selemdala sesikhona sonke sobayi5 wayoba yinesi wayotrain as a nurse. Hayi oleti. Wayinesi wase-staff nurse wangusister. Waphangela ke ngokweza clinics around Qonce like koNoncamba kwaMasele njalo njalo. Mamele ke ngophayana yila area kaTata uSebe le. Ewe. Okay. Kwakunjani uba kwi-area because mna ndimncinci ndingaka 80. So ngoku ndikhula nje kuthethwa ngoTata uSebe. How was it for nina abantu baphanga phakathi? Wayeniphethe kamandi kwakunjani? It was good and bad. All right. Good in the sense that ngela xesha for instance mna ndiphume eForte. Okay. Ndithe phofu ndingaphumi naseForte ndafuma sasikwazi uba siqeshwe as part-time casuals or part-time job. Sifumane part-time job ngoJune nangoDisemba because mna ndandinebhasari yaseSisky. Okay. Funde ngayo so ngoJune ndiyaphangela ngoDisemba ndiyaphangela. Okay. And it was good and emva koko ndaqeshwa permanently azange kubekho negap. All right. Just got in. So that's the good part. The good part. And enye into eyigood ngela xesha into yoba bekubakho ii-promotions. Ubupromotwa uye kwenye level yayingekho le nto bafuneka ukuthi uzupromotwe uye kwi-interview. Hayi yayingekho loo nto leyo. But ke ngoku the bad thing was that uSebe for instance ndandicula ekwayareni mna yase-Israel Choir. Kweza nto zoba funeka kuyiwe entabeni kandoda kwii-events ze-state ninyanzelekile xa nizi-civil servants uba ni-attend. If awu-attenda and wayenobrother wakhe mos uCharles. Okay. Uba uyanga usengxakini kweza nto. Funeka u-attend kodwa ke kwakumandi wethu ngela xesha and sasifumana
nje espacini kuthiwa kunyuswa imali ni-edelwa imali. Hey, hayi. And kokukho la principle wayenayo ke which was a good thing ngela xesha. Phofu ise good nangoku if abantu banoyithatha yoba wonke umuntu makabe ne-meal a day. Noba uyatshentula ezitratweni kodwa wonke umuntu makabe nomsebenzi afumane a meal a day. Oh man. Wajampa nakubo sose-40. Iyona nto nomdla wayo ke ngoku into bangabana xana ndikubona ke ngoku wheelchair. Hey into yokuqala endicingayo, yo sisiphosh nobe ufumene imali karafu. Yo noba sangena i-10 million, yangena i-15 million. Hey noba bisinde kwenye ingozi enjani. Yo ansazibawuleza millions. Okanye ithini into. That's the first thing ezacinga. Wena how did it happen ngoba ube khona? Uzalwe unjalo kwenzeke ntoni? What's the condition or kwenzeke ntoni? Okay. Ngokusemncinci ke ngoku uzalwa. Hayi kuthiwa ndathi xa ndiqala uhamba at 1 year. Okay. Ndagula. I think elaa xesha lethu yayilixesha lepoliyo. But abazali bethu ke they were ignorant okanye babengayazi. Okay. Sorry. Ndagula kakhulu, ndaparalyzed icala lonke nomzantsi. Usengumntana Polio ndina 1 ndavele kuthiwa ndaba ne-fever enkulu andabe ndiphinde ndikwazi uhamba. Yo. So ndakhula ke ngoku ndinguloo mntu ukhubazekileyo. But at about 4-5 years ndanikwa ii-calipers, kukho izihlangu ezinxitywayo unxitywa eziqala apha uyophuma ezantsi nee-crutches. Oh wow. But ke ndandingakwazi uhamba ngazo ngoku ndandimncinci because for instance for ukuya esikolweni ndandibelekwa ngamanye abantu bandibeleke ndibandisesikolweni. But ke umama wam elalini kwakukho imem eyayiyaseTranskei kwakuthiwa ngumem ndibulibele Nkosi yam. But may her soul rest in peace. Kodwa ke yena wandibona wathetha nabazali bam uba sikhona isikolo esisemthatha lo mntana makaye kweso sikolo. Okay. So at 5 years mna ndasiwa eMthatha eKwezilokusa school for physical disabled. Ndafunda khona up until standard 6. No, so uyohlala nabantu pa una 5 ushiya umama. Sihlala nabanye abantwana abakhubazekile. Sonke sikhubazekile mospa. Okay, so akhona uba umuntu ukhumbula umama wakhe izawuthini ke? Sasibakhumbula but kaloku ngela xesha kwakunzima ebazalini bethu. For instance, umama wam wayaka once uyondibona pha eMthatha. Kuloo minyaka yonke once. I think ngoku seqalisa uba ethengise emarikeni. Alright. Wow, waya ke and wayihamba nomnye umama wakwaMasele umama uRhoqoza. Naye she's late. Umntana ke wayipha eKwezi okwakhe. So I think bathethathethana baba benesa bonke. Okay. Wow. Hayi wangekanesi ngela xesha. Sekumarikeni. But ke wayimazi abantu belizalala bebesazana mos. And bebesazana kuba bebesithi xa kuvalwa izikolo siziswe ngebhasi yasesikolweni. Ugoduka ngeholiday. Besigoduka ngeholiday. Siziswe ngebhasi yesikolo sihlangatyezwe estishini eQonce. So babesazana ke ngabazali bethu ngenxa yaloo nto leyo. Okay. So ke wandibona ke once. Otherwise sasekuhlala phaa esikolweni ugoduka ngoJune nangoDisemba. Xa. Mamela indoni polio indoni igama esesikulo eso. Andilaze ifana exist mandiqala nalapha iseyinto ekhoyo. Cha ngoku iprevente kanjani ngoku? Isa exista. Ndizawutsho kuba ke kuba khona izigonyo. Umntana xa emncinci uyagonyelwa zonke izinto nepolio iyagonyelwa. Kangoba ndidla ngoba strict kwabantwana abakhulayo ndithi hey umntana makagonywe bethuna thina sinepolio ngenxa yokuba inoba zange sizifumane ezizigonyo okanye wayifumana late because ayindimndedwa phaa elalini owachatshazelwayo but inoba mna ndachatshazelwa kakhulu. Bakhona nabanye phaa elalini abachaphazelekayo but zange ba-affecteke kakhulu bona. Andiyazi ke mna kuba kwakuthini ndi-affecteke but ke andiyisoli loo nto leyo. Okay. Nomna ndibawula nje besenquma ndiyafuna ukuyiva laa part phaa uba kwenzeke njani. So wenze ngekhathi. So isikolo eso besisemthatha wenza until lo grade. Ngoxa sowuphazi khona ezinye ezakwazi uba utshintshele kuzo from mhlawumbi standard 6 or ntoni? Ndandifuna ukuhlala phaa ndifunde kwaphaa. Wawufuna wena? Esisikolo sonongendi esiya.
kama ndaphansi uba ngunongendi. Okay. Ndibona ngathi abantu bangcwele kakhulu. But ke ngoku ndiyavuya ndingazange ndibe nguye because I don't think I would have managed. So ukugqiba kwam umama wam was a very strong woman. All right. And ebengumuntu ondwebileyo, not that ebethetha, but if set herself uba into uzayenza, she goes all out, akanazi intloni. So uthe ngeli xesha ndigqibayo andiyazi uba wenza njani na wayondiaplayishelela kwi-Council of Churches for ibhasari. Okay. So from Form 1 to Form 4 ndifunde ngebhasari ye-Council of Churches. Ndihlale hostel eThemba Labantu High School eZwelitsha. So wabuya ke ngosikhona. Ndabuya ndeza kweli cala. I-hostel leyo ke was it for abantu ba able okanye still aba disabled? It was for able-bodied people. Then how was it ke ngoku for wena? Esikolweni ke ngoku usebenza crashes ngela xesha. Okay, how was it ke ngoku from ukunyuka izitezi ukuya kwenye class ukumove ukuthini? Ngathi ungaske sibone eso sikolo saseZwelitsha indlela esasine steps ngayo. But I manager. I think ngela xesha ndisekhwezi. Ekhwezi mos sasikhubazeke sonke. Sure. But sister or nuns babengasisizeli. Okay. So ba strict whether unemilenze okanye unayo unengalo okanye unayo uba wenza into wrong uyabethwa qha emzimbeni ubethwa kule ndawo ivelileyo. Because kwakuba khona barhuquza bahamba yabona i-skateboard. Yes. Kwakho bakho bahamba ngesisu bangakwazi ukuhlala. Uba nayo uyageza uzawubethwa pha ezimbanjeni. So and they taught us ukuba ukhubazeka ayithethi ukuthi awunakwenza nto. All right. Ndiyababulela ngaloo nto leyo because so wena the formation ntoni yakho yeminyaka phaya buncincini umane uxelwa loo nto. Abakuxeleli uyayibona ufuneka niklinile, funeka nondlula ibhedi zenu, funeka yonke into niyenze, funeka nibe ne-chores like niyosebenza mhlawumbe ekitchen kanye akukho loo nto uba ukhubazekile pha. Do they still have izikolo ezinjalo? Sikhona but asesekho sikula mgangatho wethu. Ne? Saphelelwa. Enye into nawunongeni baphuma phaya. I think it's a matter of uba government took over esa sikolo kanti saseranwa ngamaRoma. Engoku ndoyika nobuza ba kutheni yonke into ethethwa ngugovernment ingabikho right? Andiyazi. Ungathi ke wasibona indlela esasesihle ngayo esasikolo sine swimming pool, si-clean, ku-neat i-order. Noqupha. Yonke into sasiyenza, konto sasingayenzi. Yakwazi uqupha Anikwazi. Anikwazi. Sasiqupha kodwa ngela xesha uthi sibangathi sesifika. Into obuntwana leyo. Yabona? So ke eThemba Labantu ke ngondifike i-environment totally different. Okay, masibambe apho ke ngoku because ngoku ndine picture yomntana unangaphi ngoku siya eThemba Labantu. So ndine picture yomntana obukeleyo ngoku apha ona masithi mhlambe wawuna 12 masenze umzekelo. Inawana na 13. Yeah, masithi khona 13 ngoku hayi yena uyafekethiswa phayana kadibana nonongindi bamtritayo. Ngoku fish into ba hayi bakho bomabuzi ba right. Hayi yena uzaba lapha but ngoku uyaqala ubona umamposh kuye into ba hayibo hayi nandinomdla ngoku I think I can do it. Zazi thini challenges zakho zokuqala ke ngoku apha njemba kunjini. Abantwana begeza no usuka eMthathu eThemba Labantu. eThemba Labantu. So ngoku udibana ba able ngoku useklasini ngoku iperiod iyatshintsha iyabetha intsimbi uyaleqa ulate ithini what are the challenges? I-challenge yokuqala endandinayo into ba I can't carry books. Okay. For ukuya esikolweni. So I had friends. And yafuna ubakhankanya just in case bayibonele podcast. Masibakhanganye. Untombo Didi Mazantsi noQoqi Gqashe. Okay. Kwaqala untombo Didi endithwale masiqale kule ndawo uvuka kusasa xa kukuhlanjwa andithi komos andikwazi uhamba
ngaphandle kwe-calipers. So funeka bandikhelele amanzi okuhlamba bazisa apha kum ndihlambe baphinde bayondichithele. Ewe ibhedi ndizawuzenzela nenye into ndizawuzenzela but leyo into funeka ndiyincedisiwe. Secondly then ke ngoku incwadi kuye esikolweni funeka ndiphathiswe. Iyazibona iincwadi zase-high school basibaninzi kangana babephathe zabo nezam ndiye esikolweni baphinde babuye nam neencwadi zam. Ndiyababulela abo bantu bobabini. They made my life easy. Noba sebeleqa u-70 nokwabo bayamleqa. Sinijongile. So challenge, those were the challenges hostel. Then ke ngoku esikolweni pha inaccessible sonke isikolo. But ke I managed ndandizinyuka isteps ndizihle ndenze yonke loo nto leyo. And azange ndikhalaze yazi. Ela xesha ndandingekabikho kuthiwa kuthini? Ndandingekabikho aware uba akumelanga bakunjena. Akumelanga bakunjena. Ndandifana uba ndikhalazile uba mayitshintshwe iklasi yam iye kwindawo awucingi loo nto wena awufuni babhudisa ababantu. Ndandihamba ndiye kulezi klasi ndenze yonke into eyenziwa ngabanye abantu. One question, niba ngapha abadisabled ngoku kwesi sikolo ngoku? Yayindim ndedwa ngelo xesha. Then at some stage xa ndipha high school kwafika omnye uJennifer Guzana. She's also late. Okay. But ke yena ke wayedeiza aziswe ngutata ke no-sister wakhe baphinde bayothathu. Mamela awuyikhumbula first day umbona? Singaluna apho wena. Andingena xesha lam mntu mna ndibhizi iincwadi zam. Asebaxa umbona uba hayibo like uvelaphi ubuphi azange ke noncokola naye ngelaa xesha ise-high school. Ndimjonga kaloku ndiyisiniya ngelaa xesha. Yena uyijuniya. Yabo uyijuniya akho nto ndidibanisa naye. Ndihambe yam indlela. Ngamnqaqa umbona nje ba nankulo. Yena wayesebenza ntoni ii-crutches? Wayesebenzisa ii-crutches naye but ke engena-crutches both, engena-calipers both sides. Okay. Ene-caliper in one side and then elinye icala enxiba izihlangu zabanye abantu. Okay. And wayesoloko no-sister wakhe so wayene-support system yena. Alright. So ndandingamoyanga but ndandimazi. Uzombona. And ndandingekabikho aware ngale ndlela u-advocate nolobhisha for i-rights zabantu abadisabled. I thought it was normal yonke into kum. Yes, nezi-wrong uyithathe. But zange kube rongo kakhulu kum. The only thing that happened is that when I was doing i-matric, class yethu was yayisezitepsini ezikude nangeli xesha nenza grade 9. Okay. So ndandingayi ezilayinini. Kwakuba kwii-lines mos every day esikolweni. Ndandingayi ezilayinini because ii-steps zi-too much. Uzawuthatha long to get. And ndaye ndaxela ko-principal into yoba ndifuna ungena kule entrance yootishara. Okay. Because it was flatter yona ndiye eklasini yam. Okay. So that's the only thing that I asked. Abamnangxaki shem. Hayi akabikho ngxaki. Hayi sababuyelela bo-principal noba basekho noba late. Yabo izinto sizithatha nje kancinci thina into yoba ngabana hayi wethu siyaqhuba hayi akho nto sithini. Now unjani esikolweni apha ezincwadini? Because mhlawumbi ukhona le nto yoba ngabana yazi ndicinga into sisiposh yoba ngabana growing up kwaZakhele kwakubakho ikhombi ethatha. There were two sets of groups ezadla ngothathwa phaa esitratweni sam kwaZakhele eNobathana. Kukhona omnye I think bona it's more like Down syndrome ize ibhas ithi. But kubekho omnye uThami yena waye-disabled. But uThami sasincokola nje kakhe naye wayene-jokes wayetheni. Into ke ngoxa umuntu uzaya kwi-special school iyamka into yoba lo muntu uyayazi maths. It's just that he-learns. Ayinanto nengqondo. How is that? Zange ukudibane nento enjalo mhlawumbi abantu uqomba ndiyamogqitha lo muntu kwi-maths. Ithini into? Maybe mandiqale kule ndawo yoba eMthatha
yayingafundwa i-Afrikaans. Okay. So ndiphume eMthatha ndingayazi i-Afrikaans tu. Okay. Ndifika eThemba Labantu, luckily for me kwakufundwa nge-Afrikaans kuqala ne-history ne-geography yonke laa nto. Qha ngalaa nyaka ndifika ngayo yatshintsha. Ndancedakala. Ndingakwazi nokufunda nelo magama e-Afrikaans ndithi njengoba abantu besithi heyet mna nandisithi heyet ndingayazi le nto. So I think la foundation yaseKwezi helped me a lot because ndandifunda iincwadi zam ndandi-excela ezincwadini ndandingadlali neencwadi. So azange ndibe nayi-challenge. Ewe ndandimnayi-challenge kwi-Afrikaans kodwa ke it was something that I learned ukuthi ndayifunda and ndayipasa futhi. Ndandingazitshoni ndandiyipasa. So ke xa kubakho kuthiwa khu-number 1 ubakho number bani khona top 5 okanye top 10? Top 5. Oh, top 5? Kwaseprimary. Eprimary ndandiba ku-top 3. Kubani obekuphazamisa? Ngobani obekuphazamisa? Abafana abathu abebendiphazamisa eprimary. Ngobani? uRogers Maphuthi noVusivongo. Abantu basekhona na? Basekhona. Nina botata apha niphazamisa isiposho. Uba andingo-3 ndingu-2 kukhona endimogqithileyo. Oh wow. Hayi kodwa ndandisifunda iincwadi zam mna gqithi. And kaloku enye into ndandingenandlela yoba ndibe ndinyuka ndisihle elokishini. Iwasingela xesha lethu kwakustrict nasehostel. Oh, okay. So wawuhlala kwakuba kwii-sessions ze-study. After nibuyile esikolweni natya isoporo kwi-study nifunda iincwadi zenu. Umuntu wesikolo wena. Zange wena ube ngumuntu wabafana wena sisiposho? Hayi, not ngelaa xesha. Iqalile into yabafana. Kaloku abakhona bandibonile ke ngoku. Xa sendiphangela. Ngelaa xesha ndandingenaxesha labafana ngelaa xesha naseyunivesithi ndandigoya isikolo sam. Mamele ke ngoku uzawugqiba pha esikolweni uzawubetha umatric wakho udecide uba ufuna ukwenza ntoni based on ntoni unomdla wayo ngoku oqomba hey man I want to do and study into ethile ntoni interest yakho uba nokukhuthaza ngayo? Ndandingena-interest tu. Into eyenzekayo ndathi ngoku kanye ndiqale high school udabawo wam uNomvuyo Mako bathi funeka ndenze into engazukwenza uba ndibe ndinyuka ndisihle. Mandenze i-accounting into ezandihlalisa phantsi. So ndatshuza loo line ndisuka. Ndayophuma nayo. Ahead. Bangabana yifonini. Azandizenze i-physics ne-geography ndandingayithandi. Zandizenze ezo nto ndazigqibela phaa e-junior high school. Okay, so it could be based on that into bangabana hey khawuchuze into uhlale ukhompyutha uhlala ukhompyutha kanye uyabhala. Okay, so ithe qinjalo choice. So ke ngoku I heard uba uthe waye 40 waseluchuze 40 ke ngoku. Ndasendisenza business economics accounting but ke e-40 e-university i-problem is that awutotoswa ngencwadi and i-lecturers ziyadlula. Ziyakunika le nika yona kukuwe ba uthini wena. Exactly. Azikuspun feed azikulandeleli. If uyafuna ufunda uzawufunda. If awufuna uzofunda. So nanyanzeleke ke ndifunde because ndandinebhasari yaseSky government nalapho. Yayingumama oyehambele yona. Hey uqhubile ngazo ne? Ndifunde free mna. Because na le yaphela ku-9 ngela xesha lokudala. Ku-10 andiyazi uba wayifumana phi ibhasari so ndaqhubekeka ndagqiba. But kodwa kwakuduru ufunda? Hayi so kwaku-cheap. But kwakuduru ngexesha labo because bengenamali abazali babo. Yes, for bona ibiza baduru. Because lokhu kuzofuneka ulale res nibaphumala se-res nokutya nantona. Yeah. Hey, so ungena e-40 ke ngoku which year is this? Ndingena e-40 ndiphume ngo-82 so I did 4 years move back. Okay, so ngu-78. Ngena 78. Yeah. Mna ke ndizalwe ngo-8. So ndingena una 2 years wena eNanskeni
University. Yes. How was it, Fort? Kwano college, Kwano college. It was nice, ne? But I had a lot of challenges. But because I think I was very strong and determined. Okay. Because in Nauqala, E40 was so inaccessible. Hostel enahlala kuyo. Ungena apha emnyango unyuka iziteps uya uqala nje gqu ungena uya unyuka iziteps. The floor engaphansi ingu basement. So yayizandibetha into yoba ndihle ndiyohlala ebasement kanti ii-bathrooms zise-first floor. Okay. So I decided uba ndihlale first floor ndinyuka kube kanye. Akho ground. Andiyazi ground bayayindanzathi yeyiphike because mna zandiyibo bathrooms zise-first floor So that was one. And secondly, ndaphinda ndaba nale ngxaki yokuncwadi. But ke forte kwaku e-university kumandi uba uya electure oyaziyo. So azikho ninzi. So ndaba nobhaka ke ngoku for ubhala incwadi zam. Uthanda ngokunxiba. Thanda ngokunxiba ndibheka esikolweni. Okay. But kuyahanjwa. Napha kweza lecture rooms ziziteps nje. Yo Almost zonke. Kangama sase attenda enye i-course kokuthiwa criminal law ntonjani. Ngabe commercial law ka criminal law. Ngathi commercial law. Yes, commercial law. Okanye company law. Yes, i-commercial law. Wawuthi xa siya khona abantu be-criminal law bayaphuma ababaninzi. Funeka sibamele. So ndandiye ndithi kutshomi zam asizubalinda. Ndiza uhamba apha emva kwam ndizabadudula bazawusuka. Ndinyuke mna. So itshomi zam zilandela apha emva kwam. Yaba luncedo yinto. But ke it was terrible. It was terrible. And enjalo nje forte kuhleli nje kuyagrunjwa. Uthi nisahamba kuleni indlela igrunjwa. Funeka nichanchathe phezu kwamaplanga uya kulo lecture. Azange kube ne-instance apho uwe kwezi zinto ezininzi kangaka? Ndawo kwezazi kula maplanga. Kwakula maplanga? Ngaphansi utshona kulo mngxunya. Hayi ngela xesha nandisekhaphukhaphu. Okay. Ndandiselitwina noko. Alright. Ndikwazi ukuphakama msinya ndilantuke ndiphinde ndikhwele kwi-crutches zam ndihambe. Okay. Hey, so into ye-disability njengoba ngabana kwa-building njengela xesha yayingahoywanga, is it because mhlawumbi bengakho baninzi abantu okanye bengacingi mani bona abantu babhildayo into yoba we've got people abafuneka bahambe? Inoba sithi aba bengayicingi thina kanti bantu ba-disabled. Because izoqala uba nengqwalasela after 1976. Uyabona kula kweza riots zika-1976 kwabantu abaninzi ababa-disabled. And ke ngoku umahluko kubo yinto yoba bebehamba bebeqhele uzenzela into zabo. All of a sudden into ngasakwazi uhamba ngakwazi uthina ngakwazi uthina. So kwaqaleka ke ngoku imobilization yabantu bamobilize no sifuna izinto nathi si-include kwizinto because omnye umuntu ebephangela all of a sudden akakwazi uphangela because disabled. Kuba kumahluko komuntu okukhule njalo nomuntu etshintshileyo. So even a therapy funeka athi go through yona because ngoku akabelieve into ba yeyi ukule meko. Kanti thina abantu bakhule be-disabled. Awuyazi enye into. Asiyazi enye into awuphuphi nophuphu wami. Akona phuphu ubaleka. Awuphuphi nophuphu wami. Unisepupele ndaphupha ndokuleqa ndakubamba. Bendidla ngotsho bhayikha ndithi hayi suka mna ndiphuphi nophupha ndihamba. So akho ndimtsha. Yes, akho kusizela apha. Yes, ahamba nje akho nje kusemohle. Okay. I can ndakufa. No ndakufa. So i-university ke ngokuphana in terms of upasa uyaqhuba ungumuntu wencwadi wena qha. Hayi ndandipasa nakhona. And apha khange uthi uba wenza ntoni? I think was it BCom? Ndandisenza i-BCom. Okay. Because ubuthe bathe funeka wenza into edibanisa ne-numbers. Ndayenza i-BCom but ke it was not easy. Kaloku it was not easy. Sasine-lecturers ethi ingene eklasini ithi njengoba nileli nani I've never had a 50% pass in my class. Suka nje. Hayibo. You uzabanjani wena ngqondweni yomuntu zitha loo nto?
okanye sasine lecturer engaphilanga inoba wayinenhliziyo noma unezanto zifakwayo afike ephefumulela phezulu ukhuphele la mzekelo usencwadini njemunjalo awubhala ebhodini hayibo ugqibile uniteacher sathi uze sesipase istats sabona uma kukhona abantu abasiqondayo samane sidibana ke ngoku sifundisana ukuze umuntu apase but ke kwakungekho lula because i-degree 3 years I did 4 years hayi no inhle 4 years hayi ungapaniki hayi siqhelo 10 hayi njani hayi hayi inhle ifo hayi no inantsika ke into efana i-stats yazi i-stats awuhlala sinzima yazi because at some point ndandikhe ndayenza i-BCom accounting and one thing endandikhumbula ngokuyana yayisi-stats sasindandinga-understand uba kuthini it took me nditshomane ndayazi ndanditshomene nabani for me to understand this thing andicacisela uba afundini mana akho nto apha ndithi ngela xesha sasingenalecturer i-right hayi lo ikhupha yena umzekelo as it is sathi uze sibe siyabona wagula I think wagula akabikho kwangena umfana omncinci owayesenza i-honors I think so wazothatha indawo wanguyo lecturer saqala sabona ke ngomatyhini kanti ibheka kweli cala lento ukuze ke ngoku sidibane sibonisane uba sibe zii-groups usamkhumula ulecturer lo noba usaphila mani noba if wayeyakhe negama lakhe indlela enangamfuni ngayo andidlo kaloku umncinci i-honor student le hayi andisayikhumbuli kodwa he was a very good chap no hey ithi ke ngokinto uyagqiba ithindo yomsekaneni uthe wena waba nelaka wena wathi ugqiba eForte wabe sowungena kumsebenzi uphangela phi ke ngoku after yonke loo nto ndiqale kwabantu kwa-finance ndandimayo ngu-finance kanye ngu-social development kodwa ngela xesha ndandisenza what is it i-part time okay ngoJune nangoDisemba ndandiphangela kwi-unit le yayimkelisa abantu ngela xesha kwakusakwamkelwa nge-vouchers sasisenza lo msebenzi then I moved to finance sibhatala ii-claims zabantu nee-checks neentoni yonke laa nto okay. Now we're talking ngo-83 ngoku-84 around apho ke ngoku zenzeka izinto endlini ke ngoku ubuyele back endlini ke ngoku because ngoku sowubuyile e-university okanye sowune-flat ngokeqonce phi hayi ndiqale ndahlala phofu mandiqale kule ndawo phaa ngela xesha senza u-grade 9 okay u-standard 9 bakethini bengoku standard 9 ngela xesha standard 9 kwabakho i-riot eZwelitsha okay kwanyanzeleka uba sigxothwe nathi ehostel umama ke wayenesa nomnye unesi okuthiwa uThando Lucas caba ke apha ekuncokoleni kwathi ndingayokuhlala phaa kuye indlu yakhe nokwayikufutshane phaa eTemala abantu so ndayokuhlala phaa up until sigqibe unyaka kunyaka olanda ke sabuyela ehostel nto ugqibelisela imatriki yam so ukugqiba kwam ufunda ke xa ndiphangela la relationship yabe isekhona so ndaphinda ndokuhlala phaa ndaphinda ukuhlala nakwenye umsisi wasengqalani wayehlala eZwelitsha usuka kwam kwaLucas ndayokuhlala kwaSihunu but ke ngoku heyi kwacaba hayi ndifune iyakubophelela mos laa nto okuhlala emzini bekuzabuza ke ngoba kwezi zindlu bakuzo kunjani ii-toilets zinjani i-movement yakho apha and awukwazi wena uba kungarenovatwa for wena ithini into like how was it ngela xesha ndandisakwazi uhamba you don't know how I walked ndandihamba kakuhle ii-siblings zam ziyayazi ndandihamba kakhulu ngee-crutches zam
sidla ngoyincokola loo nto siyibeke omahambek siye phi yonke indawo Uyahamba qha. ndiyahamba Uzithatha uba wena ezikhathi imilenze yakho and that's it. I don't see anything different Ndogqibile, ndingokuqala kanye ukuorganize uba masihambeni Okay. so ndandihamba kakhulu ngelaa xesha and andandingenangxaki Okay. ndandihamba usuka phaa ekhaya ubheke etheni siyokhwela Le 3 kilometers sithetha ngayo. Okay. ndiyokhwela etheni phinde sibuye but ke uziyoba mdala ke ezinye into zibe yingxaki All right. so ubusithini umbuzo wakho No, bendifuna uqonda le nto uba njengoba nomuva iba njani kwezinye izindlu because ngoku is the first thing ofuna uunderstand kule ndawo yakuyo. Ninayo ilift, nithenteni, ninayo this, ninayo that. Because uyayazi into eniza kusokolisa. Yabo? ndandingekaphaphi Ungekayazi uba bakhona. le environment ayikho right Okay. so ndandi-adapter to the situation Oba kunjeni qhube. enye into ubu-disabled kufuneka ukwazi uadapta ingqondo yakho ibe fast Yho. ucinge fast uba kule meko ndikuyo ngoku ndizawuthini. For instance ngoku ndiyayazi into yoba xa ndifika endaweni akukho zitoilets what must I do. Okay. Sorry to say into yoba ndiba nekhaphana yam endiyiphathayo ingena yabona mosezilalini kuba kwimicimbi kube kwimingcwabo akukho zitoilets ndizawuthini. Ikhaphu yam isemotweni okanye isebhekini Yes. ndizawukhangela indawo Hayi nogqibile. Yabona ke ndandibonisa uba nawe indlela okhule ngayo into yoba ngabana inendawo yayo ke ngoku. Awuzufika ukhalaze apha. hayi andikwazi ukhalaza ndizakhalaza njani. Siselalini apha ngoku. Siselalini phakathi uDlamini ulost kwayena uba uthetha ngantoni. Hayi ndiyakufa nonto. So kule mizi ndandihlala kuyo kwakungekho access ncam kodwa ke I didn't mind, I didn't know anything better. So nasekhaya mos kwakungekho accessible bebenazo izi-steps ndizokuqala ngoku advocate uba bethunani ndikhubazekile niyayazi uba ndinomntu okhubazekileyo apha baske bathe ngubani lo ukhubazekileyo family bathi ukhubazekile wena ndithi bathi hayi wethu abona abantu abakhubazekileyo sithi so and then emva koko loo nto ithetha into ezithu ithetha inzoba ngabana bayakucelebrate into yoba suka wena uright man but kodwa on the other hand ba yes kodwa but guys I still need ba le wheelchair abayiqondi ke loo nto leyo no bathi bona usiswethu omdala and kuwe nguwo strong okunathi basically so ine-compliment but kodwa ayilungisi le nto ufuna ilungiseke. hayi bathi mna andikhubazekanga ngabo abakhubazeke ngaphezu kwam so emva koko ke ndafuna iflat. Alright. I remember kwakusengusebe ngelo xesha kwakumntu ondiadvayisayo uba mandiye phaa kusebe Tyhini? ndiyofuna indawo azondifunela indawo kuhlala uyabona kukwii-flats phaa ezwelitsha ezone 7 ndaya sasimoyika ke no uyaqonda unkulumbuso ndaya sithethwa ngayo usebe thina ndimncinci qoba ngoka-80 but I remember nge-80s kuthethwa kokanye kubekho iitoyitoyi neentoni kuthethwa like xa ndisiva ngayo yes. So ndaya kusebe ndayochaza into yoba ndifuna iflat zakuphela neveki wanika i-direct instruction yoba mandinikwe iflat mayipeyintwe mayithweni ndabe ndingumntu yokuhlala eziflatsini. Iba accessible kodwa kanye ke iflat phakathi i-accessible olo hlobo layo. But ukuya phaa iflat wadibana naye ubani ndaye eofisini yakhe ndayokuxela uba ndifuna indawo kuhlala. Mamela ukhona ndike ndiyiconfuse ke bona nje kubakho usebe kubekho ugqozo yayisithini omnye usebe kaloku ube nguye wokuqala. Okay. Walandi yaphela ke regime yakhe. Okay. Kwangena ugqozo. Okay, so but ngabantu ababeke kwindawo eyi-1 bebekhe barulisha isisigaba bobabili. Alright, yabona nokho ndiyayibamba nokho yes. But kangarulisha ixesha elide ugqozo. Okay. But ke usebe urulishile yena for a long time. For ixesha elide. Okay. So ke wandenzela ke indlela uba ndibe ne-flat.
And then ke ngoku i-challenge was ukusuka sasiphangela phaa ezone 6 ezantsi eziofisini. Okay. Ii-flats zisezone 7 phezulu. Unyuka iqhina xa uya phaa. Izoyishe lena mos no-education officer biphaa. Phaa kweza office akwa-education You- yayizii-office zethu eziya. Oh, ndiyabona kusezantsi phaya, ndiyabona phaa, bendikhe ndibabona. You? So, andiyazi uba I think sometimes I'm fortunate because izinto ziyenzeka at the right time ngexesha elifanelekileyo. Kwenzeka Because ndafika phaya ndandimane ndinyuka kaloku ngeenyawo Okay. ndibheke endlini Khaphukhaphu Ndihle, kaloku. Phi? ndiselitwina ngoku ndihle. ndiye Andisabona ulibona lo foto ulitwina. hayi ndandimncinci ngelaa xesha angenamzimba tu. So kwakukho omnye umfana lo uvusa ivongwe ndithetha ngaye Okay. naye wayendibethe eklasini. Alright. Wayedla ngophuma u-1 okanye u-2. Wayesephangela yena kwafinance. Okay. Uqala kwamphangela ndandiphangela udaba wam lo unomvuyo waye umyena kwayiminister phaya eSky Tyhini? a-Minister of Health. So ndandihlala phaa kwezaa zindlu zoominister Alright. ndicrose ndithi ndikufutshane. Eh. But ke ngoku bathi bawumka phaa kwacaba ndiyasokola. So yile nto ke ndafuna indawo zokuhlala. So uvusi ingathi wayesene-arrangement yoba makagoduswe ngemoto yestate Okay. aphinde ulandwa kusasa. So nam Yena usebenzisa ii-crutches yena usebenzisa ii-crutches No naye. bike, okay. So ndangena kuloo bandwagon nam. Oh, wow. Mane Oh. silandwa ke siphinde sigoduswe. Oh, wow. So kwaba lula ke ngolo hlobo. Okay. Until such time andayazi uba kwenzeka into noba kwabakho abantu abanomona bathi Baphelisa kutheni loo- abanye abantu begoduswa thina. Hayi, Kodwa kodwa bona umntu- bayayazi uba siyasokola. Hayi kodwa nyhani umntu bathanda ukukhalaza abantu. Bathanda ukukhalaza abantu. So kwanyanzeleka ayaphela ke loo nto but ithe isandawuphela ndabe ndifumana indlu ezone 8 Okay. and sabe simuvile ke phaa ezone 6 siphangela eBhisho. So eBhisho ke ndandizikhwelela iteksi. Okay. Khwela iteksi ndigoduke, khwela iteksi ndinyuke. I-challenge ke yeba kuba iteksi xa isuka ngasephakamisa isiya eBhisho okanye yezo ikuhlisa ezone 4 mos. Ukhwela ezone 4 kwakhona ubheke eBhisho. So i-challenge andikwazi ukukhwela kwezi seats uqala apha emva kodrive ubheka phaa. Okay. Ndibhetere ndikhwela apha ecani kodrive. Okay. Abantu bayayithanda ke i-front seat bonke. So ufumanisa into yoba iiteksi ziyadlula ndime phaa. man. Ziyadlula ndime phaa. Indlam ke icantwe yendlela. So ziyadlula. Hey. But ke abantu Unoteksi ucuma uzamsokolisa ngoku. batsho nantso ke enye ingxaki I uyichanile. think ngenye chance yoba masi-adrese loo nto uba Uyichanile. sithini konoteksi. Oonoteksi abanayo le understanding yoba nawe ungumntu ozawubhatala. Ingathi wona uzubhatala uzawukhwela free. Bona ke ngoku abazufuna mhlawumbi unoteksi athi ugqibe iseats abantu bayithi ufuna ubhatale for 2. Akubikho loo nto. Ngoba Kaloku mhlawumbi athi wena bekundaweni yomntu omnye wena ugcine iseats abantu bayi-2. Akho loo nto, akubikho loo nto. I think iba khona but ke mna I've never experienced it. And ke ngelaa xesha mos ndandisahamba ngee-crutches so ndandikwazi Awutyi uzihambela. space. Antyi space. Sure. Ndiyakhwela nee-crutches zam ndiphinde ndihlike nee-crutches zam. But ke since ndasebenzisa i-wheelchair andisayikhwela iteksi. Nobasosa more. Nobasosa more kule yona. Ndagqibela kudala uyikhwela iteksi but ndiyayazi into yoba abantu abanee-wheelchairs bayasokola eziteksini. I-public transport. for Public umntu. transport iseyingxaki. And ke abantu bethu abanamali abakhubazekileyo. And ke ngoku funeka abhatalele yena abhatalele nalo mntu ahamba naye because Assistant. oonoteksi Abazuphuma abakho willing phaa uyojikela. uyokulayishela i-wheelchair yakho and all those things. Anabubele mani nabonoteksi. Ngoku ukhwinye itshomi yam apha. Eyi, andizoyibiza ngegama. Ufumana itenda. Ne? Hey, le tenda kuthiwa kuyo khawulungise i-transport. Yabo? And then uzawukhwelisa abantu bakhubazekileyo. Kuthiwe kwi-brief phaa kule tenda uba uzuze neeteksi eziyi-15. And then but xa kuthethwa ngento yoba bayi-15 aba bantu.
By 15 abantu zabalanda and iteksi must be 15 aqonde yena hayi izawusave imali apha azisoze kaloku ndizineteksi eziyi-15 for abantu bayi-15 yafika iteksi kwafumaniseka uba ngabana indlela ye-set up that's why kufunwa iteksi ezininzi akazukwazi ukhwela abantu baninzi because kukho i-wheelchair and nangendlela ezahlala ngayo. That is why kwi-brief baxakana nento kwafuneke ke ngokuphinde kuyokhangelwa i-transport. So ithi into naxana ugovernment ezakwenza okanye kuzawuthini ifuneka ibe khona indlela yojonga into yoba ngabana abanzama nabo bazohlala njani phaa izawuthini into so ifriend yam yakhe yafumana loo ngxaki icimbi izawuseyiva ebe eyinikwa imali enikwa enough cash yoba ngabana siza kubhatala but ke bhuti please xa usenza uze namore wafumana ingxaki asizayilibala loo nto leyo. Hayi wayifanele uba ufune ezi teksi zikwazi uba ne-lift. Kaloku yena kufuneka ukhangela eziziphaa entsholi azizuba khona okanye ke wayisuse izitulo kaloku bazofuna kaloku that's why besithi aba bayiqhelile bona aba besithi kuyo izane eziyi-15 because abafuni bebeyisokolisa. But it's lena is not meant for London, so it's fine. We are going to pay. What was nice was they were prepared to pay. La esa school okanye la department or yayi prepared yona. Qha nguye lo wayifuna ngutsotsi. Efuna kodwa ke iyazi yona ngxaki ifofo eyenzeka into ba abantu xa besenzela befuna uprovide i-service for disabled people. Yes. Consult abantu abakhubazekileyo bayazixingela ngokwabo uba nifanelwe yilena into. That is why wenza loo nto lo mfana ndingazumbisa igama. Abona baberongo ngaba babemnika ithenda kuqala. Because I'm sure zange baconsult umuntu disabled kulaa nto. Bona bavele bazicingela into yoba okay kukho abantu abadisabled abayi-15 makuze iteksi eziyi-15 bengakhange baconsult ba yintoni beyafuna and yile nto ke kwi-disability sector sithi nothing about us without us because bacinga asinangqondo asikwazi ukucinga so mabasecingele iyenzeka loo nto vovo nabantu abanabantu abakhubazekileyo okanye abanabantwana abakhubazekileyo uba umzi kule mizi ke ingakhange ingalayitelwanga umntana okhubazekileyo ubuyasokola because aba bantu ahleli nabo bacinga akanangqondo kuba unemilenze engasebenziyo ingqondo ayisebenzi. Ekhumuleni bendiyithetha eliba ukukhula kwethu sasinayo sasifortunate uba kubekho uThami so uThami sakwazi ukuncokola naye kakuhle so because of siya kwi-special school it didn't mean uba akanangqondo because he was brilliant engager a joker esithini qha it's just that he was just using i-crushes. So kule mizi ke bacingela into yoba inoba uyagodola lo muntu ukhubazekileyo bamnxibisa ijezi ngokushushu okanye bamkhuphe bambeke elangeni bacinga ayinoba masimbeke elangeni abathethi naye abacommunicate naye tu uyacingelwa. So ithi gqiphi ke ngoku into yoba njengoba usiya ku-end up ekufuneka uhambe ngekutsho emveni kwee-crushes what happened ke ngoku itshintsha xa bekuphi ngoku? For the best part of my life ndisebenzisile ii-crutches. All right. Then ke ngoku kwabakho le advent ye-tiles. Okay. Ii-tiles ke azidibani ne-crutch. Ii-tiles ubakhe la rubber ubakhe yadibana yabona la fine dust. Okay. Ubakhe yadibana nayo and mhlawumbi ungayibekanga indlela uyaflya uyolala uyiva lenithethayo nyani njalo ndawa mna ebhankini andiyazi uba kokwenze ndawa ingalo yam ndandicima ndophukile bathi besiza bezondithatha ndathi khanimeni ndandingxangxazela ndonke ndinewari uba ndingazange ndiyisuwishe laphandiyisuwishe ndaba muncu kakhulu ndisayililela namhlanje loo nto
Wena wakho. Ndendinemali. Wena Raf. Yeyila bhanka. Ndaphinda ndawa in another angle. So ehambeni kwexesha mfanisa into yoba le ngalo xa ndilele ayiqaqambi. Ndaya koogqirha bathi funeka ndenziwe i-operation noba i-cartilage iphelile. Ndaqomba ndiyawunqena ukwenza i-operation make ime. Khabe unyamezele. So ndapha ke ngoku kwezi and enye into ke ngoku okuyikhula mos nepolio iba kuthiwa umzimba uyadegenerate ube weak okanye uphelelwe ziindawo ezithile. So emva kwexesha kufanele noba uba ndihleli ngoku kunzima uphakama ngee-calipers ezi. Funeka isitulo sibanjwe. It's the advent of the surface. I-tiles ukuhlela esitulweni siyamove. Kanti ke xa udisabled ubuzipositionile funeka uqiniseke uba uyipositionile ngale ndlela. Then ukwazi ukuphakama ke ngoku. Ndabona uba iyandisokolisa le nto. And ke ngoku ndabe nditravelishana kakhulu ngokomsebenzi, zininzi izinto ndibhizi. So xa nditravelisha mhlawumbi ndihambe ndifumane i-wheelchair phaya e-airport, ndikhwele kuyo, ndiphinde ndiyishiye, ndihambe ii-crutches zam. But ehambeni kwexesha abanye abantu bayandibuza uba yintoni uba ungahlali kwi-wheelchair, but at the same time ine-disadvantages zayo. Nayo ne? Because xa uhamba nge-wheelchair, unlike xa ndizihambela ii-crutches zam, xa uhamba nge-wheelchair kufuneka ube nomntu ozawuthatha le wheelchair ayifake ebhutini aphinde ayikhuphe. I-privacy yakho is a bit Mamela inantsika andifuna ukuyilibala. Ngoku uyakwazi ukuhamba nge-crutches xa ufuna. So it's how many years ngoku uye wa-end up uziyeka? So that uqomba wayesewayiyeka ngoku. Inoba ndiziyeka ngo-2015. More than 10 years ngoku. So andisayazi man. Hayi man, inoba ngo-2005 kanje. It's a long time. 20. It's a long time ndingazihambi ngazo. And ke ndandingakwazi kakade uhamba nge-crutches ndingazinxibanga ii-calipers. Okay. So it was not going to help. Yo inantsika into engafuni siyiphose because apho siyakhona we also ininzi le ndimane ndiyothuka. Hey ndiyavuya sinale episode kanjani because ininzi nami into endimane ndiyothuka esingayihoyanga. Desendiyiqhelile lena years because when people come to our studio it's the first thing they ask. Bhuti ikhona i-lift kwi-studio sakho. Because umama wethu okanye utata wethu wama nge-wheelchair. Klise ndiyibona uba hey okay noba singaze simove indawo esikuyo funeka siyilungiselele. You know funeka siyilungiselele. In fact even nasendlini indlu yami flat. But ndizama ujonga ngoba bendicinga uba saya endlini. But hey izawuthini efuneka siyilungiselele kwaleyo kwapha endlini. So that when we have a guest sikwazi kwenza loo nto. Ndifuna ukukhuthale ke ngoku abantu ba umsebenzi wona abantu bona mhlawumbe omnye uyapenika into yoba hayi mna ndifumane umsebenzi and you would think into yoba mhlawumbe awuzufumana awuzuthini. How is it ijourney yakho kwa-corporate? Because kwa-corporate ubhizi wena kakhulu ubhizi nyhani. It's not necessarily corporate. I've worked in government most of the time. Okay. Finance, Office of the Premier, ndasuke Office of the Premier ndoba yi-commissioner kwi-gender equality. Suka apho ndiyosebenza National Lotteries Commission. Iloto busena kuyikhupha iloto ecaleni ndifumane noba ngunom-20 nje. Into ebendiyisebenza kuku-allocate grants. Mhlawumbi ke ubunoyifumana ngolo hlobo. Not ngendlela illegal. Ngendlela legitimate. Yes. But andisekho msebenzini formal. Okay. But I'm busy with in boards. All right. Uyazi mna ngikhumbule manje noba iyi-1 board nakuye yenziwe nanxa yami i-foundation yethu. Hey mna zangikhe kwezi boards. Uthiwe hey nanko umuntu useboard. Usemncinci kaloku Vovo. Ungenela nge-age ba? Hayi ndiyaxela. Hayi but kaloku izinto zitshintshile ngoku yazi. Kodwa ke not that much because you apply to these boards ozibonayo and uthathwe. Yeah. No look yazi ngoku njengoba ndibhadla nento endizenzayo
ndiyayibona hayi man, even if benonikwa loo nto 5 years ago beningazucontributa much. It's only now that I feel ngoku uba hey man, ndinolwazi ngoku. And hey, to think xa uzibona mhlawumbi una 45 uba hey kungona ndifunda izinto uqumba hey beningazi into mose ku-35 because bendicinga uba ndiyazi ku-35 but ngoku eziba le nto itshoyo uba ndisemncinci ndiyayingqina into yoba ndiyazibona nam uba eziba ndikhulu uba to think mos bendicinga uba ndiyazi ngoku ke but ngoku kungona ndiqala ukuthi so ndiyayibona nje uba izawuba rayithi nayo. So umntu omkhuthazayo ke ngoku into yoba isikolo angaziyekeli esithi udisable makabambele lapha esikolweni kakhulu. Siso mhlambe uzawuthi umuve ngaso. Isikolo sinendawo yaso kakhulu. Not nakumntu wonke nabangakhubazekanga. But ke ngoku xa ucaba isikolo academically asilungi, uThixo ikhona kunike yona esandleni onoyisebenzisa noba ke zizandla noba yingqondo noba yintoni. Most disabled people bane talent yokucula, bane talent yoba ze-artists njalo njalo. Although abantu bethu bengazithengi izinto zabantu aba-disabled. Hayi bo siyamthanda nje uStevie Wonder. Hayi ngixela uStevie Wonder mna onemali uthetha ngaba basakhasayo. Masiqale sikhuthaza aba basakhasayo bafumane i-tenders zoba noba bayoba yi-opening act kwezi events. But ndifuna ubuyela Dlomo kulaa nto ye-boards ne. Okay. Andifuna ungayikhanganyi le nto uba my involve ndandikade ndingazazi uba ndikhubazekile ne nam. Okay. And which was yayigood endaweni yayo because ayizange kulimit. Azange ndilimit. Yeah, unayo ubugood bayo laa nto uba wawungaziboni as umuntu okhubazekileyo. But ke ngoku kwabakho omnye umfana wakwaMasikwana wandi-approach uba kukho umbutho wabantu abakhubazekileyo uqalwayo. Ndiqoma andiqondi ke le nto ngobana utheni ndifaka kuloo nto. Utheni ndifaka kwinto abantu aba-disabled mna ndiza kwenzani apho. Sendi-established already ndiyaphangela ndinendlu njalo njalo yonke into ndinayo. So andiyibone le nto kodwa ke at the same time kwathemba kuba endi-approachile ndabane ndibona abantu aba-disabled town koma Nkosi yami ndiyabawela nabo babe kule ndawo ndikuyo babe empowered to get jobs and get their own income because akhona ingaphezu koba ube independent ungaxhomekeki ebantwini. Igrant imalini for umuntu disabled nje ke ongaphangeliyo i-2000 and some oda ndiyazi zandiyifumane mna isofofu zange ke ndifumane ndandiyifuna nayo. Otata andiyazi baba kuthenze bangandifuneli because babesokola. Zange bandifunele. So zange ndiyifumane okokoko. But ke ngoku ndifuna uza kule ndawo yoba once I got involved kwi-disability sector ndabona kwathi qwenge kumba tyhini ininzi into eyingxaki apha. I used to bank eStandard Bank eQonce. I-office mhlawumbi ndifuna ukwenza overdraft unyuka iziteps eziyimiliyoni uye phezulu. But ndithe ndawungena embuthweni wabantu abakhubazekileyo hey ndafunda uba irongo mos le nto mandibize laa manager ize kum izondisayinisa amaphepha apha. Ndaba empowered ngolo hlobo and ndaparticipate ke ngokwizi-structures ze-disability and I think it opened doors for me because siye saba nento phaa kwi-disability sector ethi if there is anything issue ekufuneka idecidiwe we need to represent ourselves kwezo zinto ezo. Saqala apho ke ngoku ufumanisa into yoba uyadeploywa to a certain structure uyokuba yi-part of i-decision making and then emva koko ke ngoku yasinceda ke loo nto leyo. Participation in disability structures yavula amathuba noba nakwezinye izinto masibe yinxalenye masibe yinxalenye yoba siyoze represent. Yabona. So bakhona abantu bayilandelayo into yoba bekumele ba kule department bekumele bakho abantu abanga bekumele ba do people follow that lawe ye-PE okanye abayoyiki? Ikhona you know I was the first
official uba ndisebenze ndivule i-disability desk e-Office of the Premier. So ndisebenzisana nee-departments. Bingephi Premier at the time? Yayingumhlaba. I think andikho young ndakulibala. Andikho young mna ndakulibala lokhu. Yayingumhlaba. Hayi yayingumhlaba, yayingustofile. Oh into eba mandiphazame ngomhlaba is because umhlaba ngela xesha lakhe siye sathi siyi-Organisation of Disabled People, Disabled People South Africa. Safandwa ngumhlaba for i-operations zethu. Yasinceda ke loo nto le sakwazi uba a vocal and advocate and lobby for i-rights zabantu abakhubazekileyo. But ke ngoku ndandisaphangela ke finance ngelo xesha. So kwavela ke ngoku le nto bakufuneka ku-establishwe offices in all provinces. So ndandingokuqala ke uba eprovinsini uba ndim responsible for that office and ndisebenza nezinye ii-departments. Okay, hey zaqhubeka izinto. So ke kulapho ke ngoku besithi monitor uba ithini ii-departments ziyayifollowisha into uba ziqinisekise into uba abantu abadisabled bayaqeshwa nakoomasipala naphi. And we did go around the province siqinisekise uba oomasipala nabo bayayijonga into noba kuzawubakho ii-events bayayithatha nengqalelo yoba njema kuza kwakhiwa istage apha ikhona nindlela yoba ubu-disabled ukwazi ukukhwela pha phezulu. And many a times bendiba sispeaker akho ndawo yokukhwelisa. akho ndlela yoba ndikhwele estage. Funa mna ndithethe from the floor abanye abantu bakhwele kwipodium. And so qala pha xa uthetha ba qala kwale ingxaki yoba hayi ndandiqala kuyo ngqo. Ndithi andikho happy because mna ndithetha from the floor abanye abantu bathetha kwipodium ngoku abantu abandiboni mna. Yes. Funa ndithi hayi ndimile nami ngeenyawo. Oh man. Nindijonge. Vovo enye i-challenge ebendifuna uyiphatha yile ndaba ye-toilets. Okay. Yabona indaba ye-toilets is very crucial. Kahamba mna xa ndifika endaweni ndiqala ngofuna uqonda uba zindawo ii-toilets. Funeka ndizazile uba kwenza uba ndikwazi uzilungiselela. But ke ngoku into eyenzekayo sizilwele mos ezi zinto. Sizilwele as disabled people uba makubekho ii-toilets ezi-accessible njalo. But you find ukuthi ngaba abantu bangakhubazekanga mhlawumbi abasebona apha ehotel abasebenza apha ehotel abayongena kulaa toilet bafuna lesa space for ukwenza into zabo. Wena ulindile kuthi ndilindile mna upholile umntu uhleli phaa wenza into zakhe nase-airport. Ansiyiki ezi jokes zam ansiyika ukho babonise phaa uba umntu ebeqoma hayi mani ufuna ungena nje etoilet xa ingena nqomo sakho mntu yabo xa ingena bekho umuntu onqokozayo xa evula nangu umuntu disabled so umuntu acting as disabled ngoku. Hayi bo. Zitlo ndikhona ivideo. Baba serious apha ebusweni. Kodwa umuntu uyaqonda uba how embarrassed because zikhona ivideo zomuntu aqoma hayi makazenza umuntu ungathi ukhubazekile because ngoku u-embarrassed ba ndiphaqekile. So njengoba sicima thina yenzeka only kwi-drive kwi-parking lot nasezitoilet everywhere. Abantu njema sizilwele nje ezi zinto bona babona ukuthi it's free yabekho imandi for la toilet. Imandi la toilet for bona. Because it's free. It's wide enough. Yes. So yazi ngokugqibo ithetha into ba bengamelanga mosibokho umuntu ongaphangeliyo o disabled mos xa ekwazi right because imisebenzi i-offices they suppose mhlambe kwenza lonto okanye ezuzuthi company manenza umzekelo mhlambe courier company ithi hey thina sile courier company akazukwazi uzothutha ezipasile so umuntu we-desk uyi-one so asinazi ke ngespace sakhe don't they hide around lonto leyo. Hayi wethu bazimela wonke umuntu uzimela kalonto okanye bathi asibafumana abantu ba-disabled asibazi babaphi hayi njani be all over abantu ba-disabled umuntu unoyorecruita naseyunivesithi
athathe abantu aba-disabled as interns so that xa begqibilela internship abaqeshe. And la kota abayenzi baske bathi hayi abantu aba-disabled abadeclare. Akho need yoba ndithi xa ndi-disabled ndideclare if andifuna udeclare. Akho need. Bendikhe proud bona nje apha kuSeptember I had young men's parliament. Ne? Hey, apha kwenzeke ndincokole nomnye ubhuti Mabhuti Dano. And yamazi Mabhuti. Yes, athi kum, hey man, ungabafaki nje apha ekhanyisa eDwesi abangaboniyo. Ndithi hey, baye nabo debate. Athi hey, ba good. Hey, ndibaleke ndileqa eDwesi. Xa ndifika phayana kwathiwa hey bhuti le ncwadi yakho ifonti ayincinci. Yaqhuma khange ndicinge mna loo nto. Kwathiwa bhuti le ncwadi yakho ifonti yakho incinci, but jonga bhuti sapha le ncwadi sakwenza into bazakwazi uyifunda. And jonga bhuti le ncwadi yakho kukho into ezayitranslator ontontoni. Ndingasencume ba incwadi yami ifundwe ngabantu bangakwazi ubona. Hey, it was just something else, man, you know. So bathi napha bangicela no bazandibiza for ngikhumbula icall ngoba bathi bazandibiza for i-matric dance yabo bacela ngizoba si-speaker ntontoni. Oko ndidunyelwa into yokuba ngabana hey is boys bandibonisa enye software bano iyabenzela bamayithethe. And then because nabo pha not bonke ababoni, so abanye bafuneka babone ngezinto abanye, so kukhona nento yenziwa incwadi yami bakwi-brailles ntontoni bakwazi uyinanzika. So you can imagine as a writer, as someone who has written a book, ingqondo yami khange ikhiye apho. Ngoku sendibona into yoba hey masiyenze ibe khona i-audio, yebo, so makwenzeke kubekho i-audio, so yayiva uba i-everywhere into ye-disability. And ingxaki ye-disability is that it's always an afterthought. Wena Abantu bayicinga unless kukho umuntu ozawuthi what about disabled people. Njengoba nami ngokuba kungona ke ngokumuntu yo khasiyicinge loo nto leyo. Yes, ayifakwa into kwalapha ekuqaleni ba sizawuheva le nto and this is what we're going to do. Nabo masiba include. Ibifana iqala kwasemakhaya laa nto ba njengoba wakhe unomzi wakho. Yes. Lo mzi wakho akufuneka awujonge into yoba hayi because that's also the other challenge ba abantu baye bafuna ukwenzela thina abantu ba-disabled, forgetting that uyakhula okanye uzawufumana ingozi, not that uzayifumana. Yes, but uzawufumana ingozi uxako kungena kulo mzi wakho lo wakho if it could be start from there. Now nokutitshwa kwasezikolweni at an early age ba ukhubazeka into ekhoyo eza kwenzeka. Umuntu uyakwazi uvela athi ebebona namhlanje angaboni ngomso. Uyakwazi umuntu uthi ebesiva ngendlebe zakhe ngomso akaseve. You don't know what lies ahead. Yes. And uba mdala, once ube mdala njengoba usitutha ngene dementia ngoku komnye izaba ngenye into. Yes. Mamile ke ngoku sisiposhe njengoba uqhubile waqhuba ke ngoku uzange ukutshata okanye zange kubekho ubhuti apha ebudaleni ke ngoku. And ithini into babakhona abantwana kwathini what happened? Akandilindele lo question kodwa ke ndizayiphendula. I had a good relationship last us for some years. Wow. Sasithandana ke nomfana Shem. Oh wow. Kha ke is late already. Oh man, yaphosa basimncome. Ubhubhe sesingasavani. Waye emngcwabeni? Azandiya. Uyiqumbisile? Not that man. Ndinomntana naye. Intombi endala. Okay. Ezawuba na 40 years next year. Kini? Nabazukulwane. Kini? We nearly got married. Cha wayengumuntu ongekho serious man. Ayingasombhudo sebhayi lo. Kaloku uthi ubhudo sebhayi. Hayi ndandinaye no lapha ebhayi. Cha ndizombiza. Hayi wayengekho serious man, engabantu bahashazelayo ezitshayela nensangu. Kodwa ke
even though wayesenza zonke ezo zinto kodwa ke sasithandana. Oh man. Kwakumandi ngela xesha and the relationship was good. Qha ndaye ndabona uba lo mfana lo akakho serious. Akaserious ngobomi to develop. Akakho serious. And ke ngoku wabethwa na into bakhe bastrike no strike. Bayiphangela isi-Sky government. Okay. Bastrike abagxothwa emsebenzini akaphangela worse ke ngoku. Ebehleli engekho that progressive. Was he able yena? Why able bodied? Okay. Why ezambela most yabafana beni nabo bebezambela. Oh, okay. Zange ube nomuntu wena o disabled. Hayi ndandinaye. Kodwa ndandifungile basoze ndibe nomuntu o disabled. Kwathini lo? Andizuthetha ngayo. Hayi. Uthando aluboni. And into ba umuntu disabled doesn't mean ukuthi akanathando. He was really lovely. That's why le part bengafuna siyeke, because we are educating and also aba basebancinci. You know into bangabani if una 15 14 usathi akazukwenza into ezithile ayazi ba hayi man momphosha thini bekenzekile nam za enjoy life. Hayi akho badla ngothi kepha endlini. Mhlawumbe kuthethwa ngomuntu odisabled bathi abantu abadisabled bayabathanda amadoda. Ndithi bethina wonke umuntu uyayithanda indoda namadoda ayawathanda amabhinqa. It doesn't matter whether you are disabled or not. Hayi ndiyabathethelela abantu bakho kuthiwe bayasela abantu ba-disabled. Ndithi bethina ngabantu human beings nje. Ingxaki into yoba xa u-disabled uyabonakala. Angadla umuntu oshushu apha singamoyi. Ningamoyi. But uba omnye ngoku ushushu ye-disabled hayi uthenesela enxila e-disabled. Why can they not? Yes, they are also human beings. Yes. Mhlawumbe uba bona pregnant. Hayi pregnant njani? Batsho ukuba pregnant kwam kodwa eclinic hayi zange bakhuze but eclinic kodwa funeka immediately ndizala ndivale. Ngoba ndaqoma hayi lenesi. What if lo mntana kalunganga? So ndaqoma andizuyenza loo nto leyo. Andazi andimoya tyhini. Batsho nakwabanye kuthiwe ikhohlakele le ndoda imithisele lo mntu. Njani? Funeka thina singayi-enjoyi le nto i-enjoya ngabanye abantu. Hayi bo. Hayi ndaqoma badlala. Funeka uku-disabled doesn't mean that awuphili njengabanye abantu. I think that is why ikhona le nyanga for that, because ezinye izinto nyani people thinking ngolo hlobo. You know, think ngolo hlobo and yet bona bafuna ukonwaba bona. Exactly. And yet bona bafuna ukonwaba. Bafuna uyosela, bafuna ukwenza ntoni, bafuna ukwenza ntoni. Yes. And that xa ekhona lo mntu bathi la mntu ufuna imali yakho. So la mntu akanokuthanda. Kukhona lo partner leyo lokushini. Ikhona but sometimes abantu take disadvantage of disabled people as well. That advantage yabo. Yes. Nabo ke abantu aba-disabled because mhlawumbe kaloku umuntu unqatyelwe zezinto. Yes. Fallishe into the trap. Okay. Phofu ke kukho obhuti bona what disabled or not bakuhle nje bakhangela indawo abanofumana kuyimali. Exactly. Abathenanga exactly. Yes. Basemsebenzini bona. Thina sikhangela uthando bona bafuna umsebenzi baphangele. Bafuna imali apha ikhoyo. And okanye banalanto ithi uba ulele nomuntu odisabled uzaba nelakhe okanye utheni wesike kwaba baze-albinos. Usapoti nakulolu le bangabale umenshina ngoku enye ke ngoba thiza kulento yamayeza nothintini okanye omnye u-HIV positive kuthiwa uzawuphila. Nezo zinto ezo amasizikhalamele. Okanye akuphathele. Yonke lento wena uzihlelele uzibumbile. Kubekho umuntu ozayo othi uyakuthanda kanti ukuphathela izifo. No, ndiyabulela man. I know for a fact ke man ngoku izinto sowuzenzile ngoku sowuretireshile usebusy still. Do you know uba ubusy ngaphezulu nabantu aba-able indlela obusy ngakhona? Injani i-flight? What do they do phange ekliftayo? How does it work? It's a two-way process. If the flight is on the chute, okay, uyahamba nge-wheelchair kuyoma phaa emnyango, then from phaa emnyango bakutransferele kwezitulo ekuthiwa it's either it's a Washington
inomqolo omde or ndilibele esinye isitulo esinamaviri bakutransferela kuso then ungene eflightini ngaso. Okay. Ezilapha eBhayi zona funeka sinyuke because but ke yabona seJoburg zathanda ngokuba ibhizi inkulu ungena from phezulu. Okanye ke ngoku if njengalapha eBhayi ba ingathi akho shootu mosapha. Then nditshoyo bangabana ndizamuthenga loo nto apha eBhayi siqala sikhwela from ezantsi mepha yodwa. Kuba kwi-truck ene hydraulics. Ilift ukhwela kulanto iklift ikufaka etruckini then itruck inyuke iyokufaka emnyango. Okay, you azange ndike ndiyibona apha eBhayi yazi. Nyani? Besikhwele yona nje ngoku thina. Andikhe ndibone kusenziwa lo process like okay. Qha ngoku ndiyicinga nje yaqoma can you imagine mandiyicinga ngonje masileso ithuba he kwenzeka ntoni apha. But ke kwezi zincinci like elink bangulo mncinci lezi zineminyango neziteps ezimbalwa baye bakufungule ngeWashington bakufake ngaphakathi utransferal to iWashington bakufake ngaphakathi. Senziwa ngabantu kanye ngumtshini othile. Hayi ngabantu ngamadoda. You awuyi kubawise? Hayi baya ku-strapper mos. Okay. Anzange ndiwe. Oh right. But ndakhe ndawa eMonti but it was in a truck kodwa ke into eyenzekayo lo muntu mos uyaphuma apha etruckini ungene kule ndawo izawuhla inyuke. Ndathi ndisaqala ungena kule ndawo kanti lo muntu uswitshe ilanto uyayihlisa ndatipha. Nalapho awamsuwisa. Hayi izanibasuwishe inoba ndinyabile ne uyaphosa inoba ndinyabile uyaphosa. Hayi mandabona osizi kaloku abafana iwesaba seMonti kaloku ndiyabazi. Yeah. I think sometimes ne uyayibona emotive ibingekho kuba ufuna undilimaza and uyifuyenza naye angagxothwa naye abe bengaminshanga loo nto. Kanti kusenenzeka kuba wagxothwa yazi because wabonwa kwi-CCTV. Yabonwa laa nto. Oh sorry ke but nawe uyima you you andisavuyi sincokola ngolu hlobo. I think we've covered into yesikolo from esikolweni umntana from apho and even for us because not just for umntu but for us in terms of interacting, for us being patient, for us assisting where you can, you know. Le conversation for mna ndedwa ndive kamandi. For mna ndedwa there's so much that I've picked up enqumba ndizawujonga ngoku nam xa ndisiya ndisakha ndizawukha ndilungisa loo nto le, you know. But ke enye into vovo eyingxaki into ba abazali bathi bawuba nomntana okhubazekileyo bam-overprotecte kakhulu bangafuni abe-exposed kwabanye abantwana njalo njalo okanye bamtshixele. La overprotection yoba udisabled ayincedi nix. Mna I've enjoyed ubomi as umntana kakuhle. And not knowing ukuthi yes I knew ukuthi ndi-disabled because ndandingakwazi uhamba xa ndingasinxiba iCalpas but ndandikhe ingqondo yayingekho laa nto uba udisabled onga-operating apha engqondweni but uyayazi nje uba heyi bekumele uba ndifumana le nto for uba ndihambe ndandikhe ndingafuni uzinxiba eziCalpas because hayi nje andiyazi beyibuntwana ndifuna ndibeleke ngoosista bam kodwa bancinci kunam bandibeleke bandisuse from yazi ezilalini mos izindlu ziqelelene ukho le rondal ukho indlu njalo bandisuse from here to there bandisetoilet njalo njalo. But after some time I realized ukuthi hey this is not working. Mandingabe ndidlalisa ngoku mandikhule. Yo hayi ke so ndiyacela abazali baye kuba overprotect abantwana aba-disabled. Izikolo ezinqabile nezabantu ezi-special schools, that's another thing endifuna uthetha ngayo le nto ye-special schools. Ewe special schools zibalulekile but if umntana can go to a normal school like apha ekufutshane why engenawufunda phaa
uba uyakwazi because ezi special schools sinazo ngoku azisekho kulaa mgangatho sasinawo thina ngela xesha lethu. For instance, ufumanisa into yoba abantwana abakho disciplined bayenza unothanda bayajola esikolweni bayathini. Thina kwaku-strict thina ngeli xesha lethu. Ama-boys ayihlala phaa kude, ama-girls angapha, ama-boys angapha. So ewe niyamixa niyaminglisha but oosister babengahleki tu. As a result basinika ke lo opportunity. Kaloku khona umthetho uba mangabethwa abantwana ngoku. Hayi ke yabona ngeyona imosha weske leyo. Kulaa qubo lithi iwesi inoba babethwa weske ababa-disabled begeza benjalo. Because sometimes bageza kakhulu because you know xa u-disabled nam I did experience that. Ndandidla ngothi xa ndetown nomama kubekho abantu mhlawumbi basibulise ntoni baniphi R5 manje kuthiwa kaloku ngela xesha ininzi R5 oh shame uqoma uyavuya mna nandivuya because ndiyayazi uba wasidibene nalaa tata uthile ndizawufumana i-R5 yam apha qoma andisavuya kodwa after some time I learned ukuthi hayi man this is degrading le nto lena iyakumosha ingqondo kuba ke nani ngumntu ongayisebenzisi ingqondo ngenandihleli kuloo nto yolinda ezo R5 umezirobhotsini phaa yayibona loo nto leyo man you andisekho excited into yoba ngabana there's so much esishershileyo abantu I hope and I really hope into yoba ngabana indlela bazawujonga ngayo izawuba different. I hope so. And that abo balapho bayazi baba normal in a way in terms of ucinga nokwenza izinto bangaphumelela bangenza so much. You can be a trendsetter or disabled. Oh yes. Elalini yam I was the first graduate. Oh wow. Yo yaqonda bangabana kunzima igraduate batsho bafunda bonke abantwana elalini. Oh wow. Bane degrees. Yo I you had an interesting, in fact you still have must I think so late up life yakho is interesting. It was nice. I ibingenangxaki sha. I know. Cha ke unemibuzo engayiqondiyo le. Okay, correct. Hey, ndingekho ready for yona. But I have to answer because I have to motivate other people. Yes. You know, I think because those I'm zogeza ngohlobo. Ziya nakho into yoba ngabana we are pushing for uba mastreetwe ngendlela normal. So hence nazo zikhona ziyipati yeloo nto. You know, but eyona ibalulekileyo bayibambile. Because what is important you've shared it. You've shared ijourney yobomi bakho. You fought inansika and uzenzile izinto. You know, you've served naklondo and even nangoku usekhona kwezi structures. Yeah, but you are making a difference. Uqalele abantu base Eastern Cape. That is something enkulu. You know, if I can't back award for Londo, see Pikelela Foundation siyakubulela. Okay, thank you very much. Thank you so much. Thank you. Sabulela man. Umuntu othe wabukela sabulela man banibukele uPikelela podcast. You can subscribe and like. This was educational. I nam ndicela nje ukuthi ba ibe kumandi, it was fun. Enkosi ayiphendule lo mibuzo. Okay. Yeah, sabulela kakhulu. Okay. Thanks Nora.